すいません。あら、滝沢売れましたよ、3つも。あ、そう。あいつ一人でやりゃいいんだよ。中高年のズベは危険か。そうだ、皆さんお願いがあります。リアカーを引くこのおじさん見かけたら専務一つくださいと言ってあげてください。ドリームキャストいかがですか？専務、一つください。あ、はい。Inutile de vous dire que les Anglais sont bien supérieurs, vous le saviez déjà. Notre place est notre histoire, notre cuisine. Bien sûr, l'Europe entière les adore, c'est pour ça que vous invitez chez vous chaque été. Au cours des siècles, vous avez bien essayé de les envahir, et bien sûr, vous avez toujours échoué. Vous avez quelque chose à redire à ça? Venez m'affronter online avec votre guide Gasly pour prouver qui est. PlayStation. Beneath this sleek body is 3,750 brake horsepower of pure muscle, capable of 0 to 399 kilometers per hour in less than 15 seconds, faster than any racing car. It says, "I have arrived," and it says it for an on-the-road price of £39.99. Maybe sad, maybe mad, maybe feel alright. Wait. Spiel Formula One World Grand Prix auf Dreamcast. Zusammen Dreamcast. Bis zu 6 Milliarden Spieler. 最新作はファンタジースターオンラインバージョン2。実はこの前作で大賞を受賞。家庭用ゲーム機発全世界対応のネットワーク RPG をネットを通して世界の人と遊び友達になる新しいゲーム時代。進化し続けるゲームシーンからもう目が離せない。Good afternoon. We're the Laker lads of Glendale, California. We're rejoicing in our victory over Allen Iverson and the 76ers. Validation for the Lakers. Validation. Take solace, Mr. Iverson. Winning isn't everything. Yes, Allen. Find joy in your effort. Loser. Remember Benson. Are you kidding me? I can't lose to guys like this. Somebody get NBA 2K1, go to Sega.net through the Dreamcast, and knock these Sunshine Boys out the box. You're in violation. Dang! Shut up! Rated E for everyone. 買っちゃった PS1 を。できた。ちっちゃなプレイステーション PS1 誕生。私も作った。お、遊ぼう。プレイステーション。
witnessing a new technology. The first and only game powered by the Super FX microchip. Why go to the next level when you can go light years beyond? You are Fox McCloud in Star Fox, only for the Super Nintendo Entertainment System. Introducing TurboGrafx-16, the next generation video game system. It's 4 times faster, so the games are more exciting. There are almost 10 times as many colors, so the arcade quality graphics are even more intense. And you can expand your system with a CD player for CD games with sound effects that are turbocharged. TurboGrafx-16 from NEC, the higher energy video game system. Power up with the powerful TurboGrafx 16-bit system that puts you in control of intense gaming excitement for just $99.99. Each system comes with ready-to-play games like Keith Courage and this $50 value, a free Bonk. That's right, Bonk is back in the all-new Bonk's Revenge. Go bonkers with bigger, badder bosses, more powerful power-ups, and pre-hysterical action that'll have you cracking up when you're not cracking heads. Baby. Yo! What are you doing? Pick up the pace. Get busy. Do it. Yeah. Hey. Is anybody out there? The best type. Word. Rated E. Et maintenant, l'hymne national avant la finale. Je regarde mes fiches. 8 joueurs possibles en simultané dans le monde des Bleus. Sur PlayStation, Kiri. Go get your one and you'll be in the hand. You gotta get it. It's a whole lot more.勇者様ご招待。ゲストキャラが嵐を呼ぶソウルキャリバー2。Mr. Davids, you played like a possessed man tonight. What is your secret? Some games it happens. Someone takes over, telling you where to pass, where to run, like a 12th man. Get on the pitch, get in control. Be the 12th. FIFA Football 2003, EA Sports. It's in the game. Love the glasses. Hello, citizens of Europe. As spokesperson for SAPS, the Society Against PlayStation, I'd like to talk to you about a menace threatening humanity. It's happening right here, in our very homes, and corrupting the lives of our loved ones. Yes, friends, I'm talking about this. It may look like a harmless bagel toaster, but inside is a deadly donut. How do you know PlayStation is not a normal game system? It carries these telltale...
Cool. O i neb hyn y bryd. Okay. Dwi'n cymeryd fy mics fi'n iawn, cos... Yeah. Okay. Mae'n uchel. So, dwi'n bod yn chwarae lot o'r Mister. Gan i'n meddwl. Bucket. Stream ychydig bach yna fo. Ges i game yma pan i'n 5 oed. Mae o'n go-to game fi. Dwi'n mynd rili'n siwr sy'n game dda iawn, actually. Ond, yeah. So dwi'n mynd i trio one-shot efo. Mae yna 7 lefel i gyd. Dwi 31, dwi wedi cael os 5 oed, dwi'n meddwl o'n i 29 projection complete efo. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth dwi'n neud. So, gai sprint anyway. Dwi'n meddwl lot am yr NES yn ddiweddar. A dwi'n meddwl gwybod os yn actually yn games dda neu ddim. Dwi'n meddwl, am hen games yn ddiweddar. Dwi'n joio nhw. Ond dwi'n meddwl gwybod os di hen games actually yn dda. Ond, hwn yn reit ideal. Dwi'n chwarae hwn ar y Mister, obviously. Helo, Q-Streams, dach chi iawn o'na? Ie, jyst dweud o'n un. Hwn o'r game gyntaf i gael ar NES pan i'n tyfu fyny. A Fyna 26 years yn ôl, dwi dal yn siŵr iawn os dwi'n actually... Dwi'n meddwl os dwi'n licio'r game neu ddim. Dwi'n chwarae fo tua unwaith bob 5 mis. Ond dwi'n meddwl gwybod os dwi'n actually licio fo. Ie. Dwi'n meddwl gen pob games lle maen nhw'n nostalgic amdan. Ie, so... Ie, yn hollol Stockholm Syndrome. Ie. Dwi wedi bod yn mynd nôl... Dwi wedi cael hen games un dwi wedi bod nôl fewn hen games yn ddiweddar, a... Dwi ddim yn... Ie. Cyn y stream, o'n i'n troi chwarae Zelda greiddiol. Guaranteed, dwi dall fod o'n seminal game o dim. Oce, o'n i'n methu... Ella mae bach o Zelda yn munud. Ond... Ie, mae o'n... To'n esbonio'r game i rhywun ifanc o'n i. To'n esbonio'r NES. Dwi'n bo. Dwi'n gwybod os da ni'n pobl sy'n licio retro games just yn bach yn awkward weithiau. O, so version... O. Rai, diol. Rai, ydi... Wyn SCP gyda fi. Let's have a look. Hack Cymraeg. O, ideal. Beth sy'n ideal hwn ydy dwi wedi connectio'r Mister syth fewn i efo network cable. So, mae'n connected i computer fi. So, allai just literally mynd i fewn iddo fo. Beth sy'n fwy o hwyl fi wneud hynna'n sydyn. Dal efo fi. TP.
games. And yes. Okay, lle mae o'n yr... Oh, yeah, okay. Yndi, download ein yn sydyn. Disgod. So, mae hyn o rhywbeth dwi wedi bod yn meddwl neud ys dipyn. A thwy'n atgoffa fi. Mae gen i fi meddwl oedd a sync weithiau, so... So, os dyth hynna weithiau'n iawn, dda fi gael folder Gymraeg. So... Fel da. Be arall sy'n yna? Ah, chocolate. Chippendale Cymraeg. Chippendale. Pa un dwi angen? Yr un... O, oce, hwnna. Oscar start. Enw. Diolch. Dwi yn meddwl, neu so mynd o'r bell allan Zelda. Chai fi cyfadda. Dwi'n meddwl dwi'n licio'r gêm yma. Dwi'n meddwl fod Zelda 2 lot gwell gêm, dwi'n meddwl. Tyma, i faint dwi'n licio games, di Zelda ddim yn top 5 series fi de. A dim fi cael go ar Zelda dyna. Dwi'n dall fod Zelda'n awesome. So, Breath of the Wild yn awesome. Ond, ia. Dwi'n ba. Dwi'n oedd y Final Fantasy yn rhai fwy o... Dwi'n cos dwi'n licio Final Fantasy gymaint. Oedd am lle i fi licio Zelda hefyd. Sa'n unrhyw fath o sens. Tha, dwi ond i gorffan gêm yma efo walkthrough pryd o'n i'n coleg just oherwydd o'n i'n teimlo o'n i'n gorau wneud, really. Superstats yma. Ond mae fans Zelda'n really licio Zelda yndi. Bob parch nhw. Fatha, dwi wedi dechrau Ocarina of Time. Canwaith, wel ia, ar N64 a emulators a bob math o stwff. O gynnu fi ar y 3DS hefyd.
Dwi'n meddwl nes i roi'r pellach ar coedan mawr na. O Great Stecw, sori. A golli mynadd. Sy'n... That's really, cos dwi'n licio math yma games. Be di hyn dwi? Neu os da fish ar y chwith a draig ar y dde. Na dwi decidio beth yw. Cofio dyna. Ond, ie, dwi'n meddwl, di Zelda roi di clicio fi. Siw licio? Ie. Ia, dwi'n yn Nintendo hardcore fan de. Dwi'n joio, gyda fi Switch, dwi'n joio fo. Ond, ia. Mae rei pobl just really fewn dy foes. Dwi'n gwyledwrus iawn i judge nhw ormod, oherwydd dwi'n siŵr mae fandom fi am lot o cyfresu yn nauseating hefyd, ond ia. Dwi'n teimlo fod Nintendo yn cael get away efo lot o stwff oherwydd Nintendo dyn nhw. Maen nhw'n cael... Maen nhw'n cael... Ni games cap, really, a get away efo nhw. For instance, y pack sydd wedi dod allan efo Super Mario... Super Mario 64, Super Mario Sunshine a Super Mario Galaxy. Mae Sunshine just yn game drwg. So ddim ffordd o gwmpas, really. Ie. Cos... Mae nhw eisiau bod to. So chi'n meddwl, cos... Oh my god, dwi'n crap yn zela. Mae nhw'n cael get away efo fo, felly, ond... Fatha... O ffordd maen nhw'n trin... Metroid, er enghraifft. O, beth ffordd un. Dwi'n gwybod faint o hwn allai rili chwarae. Ond, ie. Dwi'n meddwl i basio fans Nintendo. Oherwydd dwi fa ma'n chwarae Nintendo. Ond, ie. Fatha, mae gennych chi'r... Dwi, allan i fi chwarae beth all. Chaich, dda... Beth yw'r un Zelda Skyward Sword. Hwna'n fatha international war crime. Hwna, efo fucking wir emotes. Mae pobl yn jail yn llai na hwnna. O'n i'n licio'r hyn cyn hwnna chwaith. Dwi'n meddwl, cos nes i tyfu fyny. Dwi'n meddwl hogyn Sega o'n i'n tyfu fyny. Dwi'n mewn bad mood. Ond i go-to game fi. Tetris. Ond,
Ie, mae Nintendo'n... O'n lle weird o'n. Fatha... Ti'n cael argraff weithiau, dyn nhw'n mynd yn y... Dyn nhw'n mynd yn y video game business, maen nhw yn y Nintendo business. Fatha... Maen nhw'n cael get away efo lot. Ffordd, fatha, mae'n 2020 a dyn nhw dal yn gwybod sydd yn neud online gaming. Mae hynna'n nuts. Ond maen nhw'n cael, cos Nintendo dyn nhw. O, ie, mae compilations yn class dwi fe hynna. Cwmni yn M2 nath hynna. Mae hynna'n emulations really da ar y PS2. So, ie, dwi'n meddwl fod y console was actually thing. Dwi'n meddwl yn lot o hype, de. Cos dwi'n cofio tyfu fyny, o gynnu fi original Nintendo wedi gathu Sega. Yeah, just... Dwi'n meddwl ni actually rhy ifanc i gofio fe'n iawn. Dwi sy'n cofio o gynnu fi Sega a... O'n i'n ddim yn bothered am Super Mario. Ella gos o'n i'n edgy kid. Yeah, isolated. Fatha... A ffordd sy'n really... Fatha Nintendo Online yn absolutely nuts. Dim, actually, dim yn nuts. Mae just... Da ni i gyd... Da ni hyd oed pobl sydd ddim yn massive fans Nintendo. Bai ni ydi o. Cos... Da ni di deitha nhw... O, da ni'n poeni gormod. A nwch o, cos Nintendo, da chi. Ond, y ffaith dwi'n methu search am neb o ffrindiau fi ar Nintendo Switch. Mae gyd yn username. Mae fatha dwi'n misio pobl siarad efo'i gilydd online. Fatha, o'n i'n chwarae dipyn o games... Na, dwi'n misio social aspect na. Ond dwi'n misio social aspect na, ond eto maen nhw'n neud games fatha Smash. A pan ti'n chwarae online, ti'n gorfod connectio i ffôn chdi. Fatha... Ia. Mae'n edrych dda rwy'n... Obviously dwi'n gwybod beth di rhesymeg nhw go iawn, ond... Ti'n gael o teimlo fatha... O'n nhw'n neud o'n pwrpasol. Cos... All ddim really bod mor... Fatha... Naif i'r holl sefyllfa a fod yn cwmni mor fawr. Dwi'n really meddwl fatha... Am wedig, mae Switch yn console sy'n... mobile. Fatha, ti'n mynd o fod rhwng lle efo chdi i fod. Ond eto sgwyn nhw'n absolutely... Ddim ffordd chdi gysylltu fe neb. Dwi wedi gweld yn defnyddio'r Switch llai a llai, really. Dwi'n cofio blwyddyn dwytha. Pobl yn gofyn i fi, llai plant o felly. O, pa console o'n gael? Ac o'n i di Switch that away. Dwi'n mwyn gwybod, really, be ddeud yn nhw. Some game o'r Switch allan, it's ages. Ond eto, mae Nintendo cael get away, cos mi fydd na Zelda, mi fydd na Super Mario, I suppose. Ond, bai ni da, really, da am prynu fo. Swn i'n really poeni am y holl bethau yma, swn i'n prynu'r Switch yn swn. Ddo dwi'n gweld o. Ond, mae'n neis cwyno am y stwff o weithio. Dwi'n ei ffocin smonach o yma. Just twtio ni yma. Just rwy'n efo nostalgic
request, newch yn y chat. Mae yna chance reit dda dwi efo. Oh my god, cachu hwch byn eisiau fyna. Ie. Un peth dwi'n licio am y Switch do ydy hwnna na iwsio i prynu fatha games 2D newydd. Mae o'n console really nice i chwarae fatha stwff fatha newydd 2D. For instance, dwi wedi bod yn chwarae lot o Celeste yn ddiweddar. Game anghygol. Ti'n gallu gael o bod dim, ond games 2D. Oh my god, beth dwi'n neud o'n ond ia. Gyda chdi'r Nintendo Tax nice sy'n... Ond, swn i'n massive hypocrite yn cwyno am Nintendo Tax na. Cos, pan nath Super Mario Odyssey allan, eisiau brynu fe day one. Fatha, Mario Kart 8, o dal yn full price. Ond gyda nhw pobl busnes lot o'r glyfar. Ond, ie, ti'n sbio nôl be mae wedi gwneud yn y blynedd dwytha yma, ti'n meddwl... Os o rhywun arall yn gwneud penderfynadau busnes maen nhw wedi gwneud, so nhw... So, mi os o Sony wedi gwneud be mae Nintendo wedi gwneud. Ddim yn cadw i werth yn nuts, fatha. Bydd PS4, pryd oedd esampl da, Horizon Zero Dawn allan. Game gwych, eisiau really enjoy fo. Ond, yn 3 fis ar ôl ddod allan, gath o bump o'n pres. Ond dwi'n meddwl mae Nintendo cael get away efo hynna, oherwydd maen nhw wedi machnata fo dros y blynyddoedd. O, mae Nintendo wahanol i'r lleill. A dyn, obviously, ti'n sgwrdd, rhai fi tal un, ond Nintendo gael chwarae y gêm yma cyn y thing de. Dwi'n diddorol i weld sydd fydd o tro nesa. Cos dwi'n meddwl gwrdd nhw get away yn ormodol efo be maen nhw'n neud de. O, cachu hwch. Ond, ie, dwi'n sgrifi ddim self-control. Sorry. Sgrifi ddim self-control pan dod i prynu games de. Dwi'n deud dwi ddim, a dwi'n prynu nhw chwarter wedyn. Just problem fi dyna. Ok, digon o NES. Dwi'n gwybod os gyda rhywun unrhyw recommendations. Ddiddorol yma da. Ond dwi'n neud PC newydd yn ddiweddar a mae hwnna'n sgiwio pwysio games. Ie, easy well shape, ie. Dwi'n gwybod chdi ad y Warcraft. Kung Fu, beth ydw fi chwarae Kung Fu? Mae gen i fel yma go-to games ar yr NES, atha. Dwi'n cymryd, Kung Fu ddim yn un hwnnw da. IRM, Good Company. Dwi'n meddwl gen i fi hwn hefyd. Kung Fu, ie. Mae hwn yn example da bod ni'n trafod gynna fatha. Ydyn ni actually licio hen games. Ta nostalgia, dio. Dwi'n cael uffar a laff hwn. Chwarae hwn a cicio pobl yn y pwcyn gwynebau fel la. Ond... Ie, dwi'n bo. Ond wedi dyna, dwi'n meddwl yr hen games a simplicity
sy'n cael chdi de. No! Wel, y gêm gyntaf yn chdi. Cool. Dwi'n siŵr mae gen i fi copi Japan o hwn yn stash fi, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl geisio am ta 50 yen. Yn... Ie, mae gen i fi sacha o hen games. So, dwi'n chwarae un off yr Mister ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl mae lot o pobl yn stryglo i dall beth dwi'n neud, cos Mister, obviously, downloadio games dwi de, yr NES files. Ond mae o'n hardware perfect, li, trwy'r technoleg. Pobl dweud, o, ti'n methu iwsio cartridges. So, for instance, mae gen i fi copi greiddiol hwn. Ond... Dwi'n mynd o pobl na sy'n angen chwarae fo off y cartridge, de. Dwi'n cael y cartridge, ond cael y cartridge yn... Siwr mynd o werth pres ar... Dwi'n gwybod ti dal efo hwn ar yr NES... Ond dwi'n siwr mynd o werth pres o hwn, de. Awful game. O, 10 quid, iawn, oce. Dangos dwytha ni'n... Mae gen i fi gymaint o eBay alerts ar gyfer certain games. Dwi'n reit... Ei, chi'n yna? Siarad yn rhywun efo lot o games yma. Ond, na, mae gen i fi llon llaw o alerts ar Ai. Da ni wedi bod yn Nintendo basio, ta ti heb wedi bod yma. Anti-Nintendo stream di hwn. Tra'n chwarae hen game NES off y Nintendo. Kung Fu Master. Dwi'n meddwl gen i fi un game cwffio ar yr NES. Punch-Out. Iawn. Ni fi chwarae Punch-Out o blaen, do. Nath Mike Tyson's Punch-Out sgan i fi dim o, ie. Let's have a look. Mike Tyson's Punch-Out. Nice. Yo. All the way, one run. Dwi angen dwi erioed wedi dwi erioed i complete game. Ond dwi'n ei Guinness fi. Disgwyl yn fel a. Let's codi'r can. Gadael setlo. Iawn.
One run run. Os di rhywun efo tips ar y ffordd, dwi'n mwyn cofio sydd ennill bob un. Hwn yn gêm o'n i chwarae lot yn y dyddiau greiddiol. Hynna sydd ddim o gwmpas wan games bocsio. Sydd eisiau fyth hynna? Dwi'n mwyn coelio mae glas Jod i pynsio fi. Iawn. Glas Jod. Be? Oh well, done. Now, actually. Dwi'n mwyn gwybod faint dwi eisiau chwarae game bocsio VR. O'n i chwarae Beat Saber ar Oculus Pageisio. A nes i neud y classic thing na o meddwl ni'n odolyn. A mynd, dwi'n eisiau straps. A nath o gymryd chwarter awr i fi. Ffeindio'r un o controllers ar ôl o fflio. Dwi'n meddwl fy stafell mor yn y byd. Ond, ia. So dwi'n gwybod sut fyswn ni efo yn smalio pynsio felly. Dwi'n cofio Rocky, yr ail game Rocky ar y PS2 de, oedd hwnna'n class de. Dwi'n meddwl game bocsio dwytha fi di Fight Night Champions Xbox 360. Ie, Rocky Legends. Oedd hwnna'n game dda de. Gwneud hyn ddyn yma ddim byd yna fi de. Be, caru Rocky Legends? Ie, dwi'n gwneud mi... Dwi'n atgoffa Melys o Rocky Legends. Fatha weirdly, hwn oedd y gêm gynta nes i ffeindio, pryd oedd YouTube yn thing. Dwi'n cofio gwatcha fideo o glitches a lot o glitches Rocky Legends ar yr version GameCube. So yeah, so we're gonna be a connection weird fel efo Rocky Legends with that. Hwnna oedd y gyntaf fi gwachad fatha content am gymau fideo. So iawn, dwi'n bod tro'n drysu sut i wneud yr un yma. Ocê. Un o double-edged swords ar Mister hefyd ydi os a ddim save states yn efo. So, dwi'n methu cheatio yn hwn. Cachu hwch.
Oes, mae'n pasgyn hwn. So dwi'n meddwl... Dwi'n ffansi reid pasgu Mike Tyson. Wedyn, just I weld... Stay down. Let's go. Oh my god! Swn i 'di cael o. Swn i 'di cael o hwnna. NHQ. Dwi'n filan. Dwi'n filan efo hyn. Limit Mister. Mae 'na rhywun yn gweithio ar PS1 wan. Mae 'na boi dwi'n dilyn. Well, lot o boi dwi'n dilyn, obviously. Ond mae o'n reit dda yn dangos be mae'n neud lly. So... You stole my bike! So PS... So mae o wedi neud y prelims o ran setio fyny a PS1 dwi'n meddwl di'r limit. So mae 'na PC 486 yn cael ei weithio ar hyn o bryd. So mae hwnna fatha early 90s DOS. A mae 'na core reit dda ar gyfer X60, y Sharp X68000 sy'n consol diddorol iawn. Bydd PC diddorol iawn. Cymryd nodyn hwnna. Ond, yeah. PS1 dwi'n meddwl di'r limit. Mae'n lot o sôn ar hyn o bryd, fydd yr N64 byth yn rili'n... Just ffordd mae N64 wedi cael ei greu. Dwi'n meddwl fydd N64 yn bosib. Which, dwi'n bach yn siomedig rili, gans... Sy'n un emulator di neilio'r N64. Dwi'n sgrifi ddim nostalgia mewn N64. Dwi'n meddwl fod yn trash o consol, ond... Mae jyst bob dim efo Vaseline a fog. Ond, na, PS1 ydy'r limit. Wel, hyn ma'n meddwl ydy'r limit. Mae'n iwsio'r un chip. Ia. Os o fe, nes I trym nôl I GoldenEye. O'n I methu. Oedd gen ni N64 yn yr lle chweched yn ysgol. Sfi ddim nostalgia am yr N64. Wedi dweud hynna, mae 'na lot o datblygiadau da
am... Flinco. Yn N64, dy yma, so... Ie, dwi'n meddwl chi'n tynnu'r ffog o'na. O'n i'n bod un o sos, o'n eisiau cymaru Resident Evil 2 ar PS1 a Resident Evil 2 ar N64. Mae hwnna'n shocking, de. Mae hwnna'n shocking. Na, i trwy bach o games. So mae gynna fi... faint dwi'n cael go ar N64 dwi'n fod yn crap o ddim yma. Mae gynna fi 2 controller. Y gychwyn gynna fi hwn. Sydd efo... So, yn cheap o ddo, which dwi di efo USB. Ond dwi di reid original stick yna fo. So mae hwnna... So bod dwi eisiau... Sgynna fi mynd 64 i hwcio fyny yn y byd o'n. A hefyd dwi'n licio chwarae fo heb y ffog. Ia. So mae gynna fi yn hollol... Mae hwn yn awkward as hell. So, be nes i oedd Retrobit yn neud... Dwi'n gwybod chi wedi gweld yr N64 hori pad. Sef fersiwn hori o'r peth. So mae gynna fi... hwnna. Hefyd, so... sbio. So mae'r... So N64 controller... copi o'r un hori ydi o. So mae'n iwsio stick off GameCube a mae'n shiftio'r daina drosodd. So mae hwn lot neisiach i chwarae efo N64 games, really, dwi'n meddwl. So, ond mae'n 2 fersiwn, mae'n fersiwn N64 a mae'n fersiwn yna. Iawn, Aladdin. So be, na i ffeindio'r cod i Mike Tyson, neu trio Mike Tyson unwaith. A wedyn i Aladdin. So, fydd yr Mike Tyson mewn literally yn para. Tyson. Punch out code. Yes, Mike Tyson. Dach chi am fod mor impressed fan. Dwi wedi bod yn hysl chi fyma. Dwi wedi bod yn dweud faint o ddim yn dda dwi'n y gem yma. A dwi'n wedi clacio Mike Tyson. Chi barod am? Os da chi'n gallu recordio hwn, cos hwnna'n bod yn special ond e. Diawl! Agos. Teta, iawn, oce. So be, o'n i'n shocked ges i punch yn efo. Dwi'n hollol shocked ges i punch yn efo. Hwna dyr un iawn? Na, dim hwna dyr un iawn. Mae rhywun wedi ffeindio, os i'n sbio ar y boi camera yn yr audience,
hwnna di ciw chdi I symud, ie? Oedd hwnna'n agos. Ie. Ond dwi'n cofio am rhywun di ffeindio tel newydd. So... Okay, let's go. Ah! Meddylia os yna gêm di ddod allan rwan efo boss fel yn diwedd. International Warcrime di dweud chi. Iawn. Pa fersiwn o Aladdin ti eisiau fi chwarae? Cos mae hwnna'n hot debate. Ydw i'n chwarae y fersiwn da, ta dwi'n chwarae y fersiwn SNES? So, Aladdin-wise, wyt ti'n Aladdin SNES ta ti'n Aladdin Mega Drive? So be, dwi'n mynd i chwarae'r SNES, de, just oherwydd, dwi'n meddwl dwi'n rhaid i chwarae'n SNES, oherwydd, dwi'n just i cymeryd fod y llall yn well. Rhaid i trio fo. Be? O'n i trio fo... Dyn, hwnna. Ia, dwi'n meddwl lot am hen games dwi'n joio. Gyn fi lot o go-to games dwi'n siarad i gorffan. So dwi'n awyd wneud oedd list. Ella dwi'n cael list wrth ben mi fe yma. A ei-lein drwad bob un game dwi'n completio. Cos mae gynnu fi list dwi'n siarad gorffan. O'n i'n dweud gynna am Legend of Zelda ar NES. Dwi'n cofio gorffan hwnna. Dim oherwydd o'n isio, cos dwi'n meddwl fod yn crap o game. Ond ytha... Dash, jump, so hovering. Ia, hwnna'n i chwarae gyna. Mae gyna fi... Nes handi efo'r mister yma. Tywed na i ddangos eich yn sydyn cyn I fi jumpio fewn I hwn. Nath... Ia, Cirian deitha fi, so mae gyna fi... What's gweld fanna? Cymraeg a... So... Mae'n nis chwarae version hardware accurate o'r version Cymraeg. Sy'n... It's cool. Ond... Nôl i'r... SNES yma. Be? Chwarae version Japanese, just cos bod yn fancy. Ond mae'r mister yma
Wedyn neu fi cymryd fwy o dwi'n meddwl parch yn gair I gry. Fatha mae gen fi set-up emulation reit extensive. Rhy extensive sy'n rhaid dweud. Ond mae'n problem o emulation dwi'n meddwl ydi so be'n ti really eisiau neud? Mae hwnna mod yn feg wan, ond mae yna gêm enw to the boy Chickies Castle. Mae gynna fo as boy Chickies Castle beat Takeshi neu gêm I NES. A oedd o'n casau video games. So be nath o trio neud y gêm anodda ar NES. So cyfeithiad Cymraeg o hwnna'n awesome. Rhai fi fynd... Na. Sorry Morgan, allai I'm chwarae'r un SNES, sorry. Rhai fi... Na. Na, rhai fi. Ond dwi'n dall faint o drwg oedd yr un SNES na. Ti'n gwybod beth? Dwi'n llawer gwell gwaith. Dwi'n meddwl o gyda fi nostalgia goggles ymlaen. Sorry, Morgan. Oh, 100% nostalgia goggles. So mynd... Yeah. Lion King... So o'n i'n cwestiynu os oedd games retro'n actually'n dda gyna. Ma' nhw'n di. Mae games retro'n dda. Ia. Mae'r... Ie, mae gynnu fi dda... Wyt ti efo copi o Lion King ar y Mega Drive? Morgan. Os eisiau, na I reid yn present I yn chwarae, os eisiau. Cos dwi'n mwyn fi ddau copi. O'r... Cos ti fo... So be? Mae gennych chi'r Mega SG na does? Geid un o copies fi'n bresant eisiau. Is I trwy fairs o hell copia o Lion King. Paid o gofyn pam. Nes I. Ia. Alla I so gyrru copi o spar fi o Lion King I chdi yn bresant os eisiau. So, atgoffa fi wedyn ddo. Ti'n gwybod sy'n mae pen fi eitha sef. Ia, os ti'n fy Mega SG ti angen copi o Lion King yna fo. Which dyn...
Ond, na, mae'n iawn, cos... Pwy sy'n rili angen 2 copi o Lion King? Beth dwi am mynd off o hyn. Mae gynna fi nostalgia am lot o games crap hefyd, so dwi'n meddwl... Dwi am chwarae rhywbeth crap, dwi'n meddwl. Allith rhywun awgrymu fi game crap ar y SNES, a dwi'n golygu fatha hollol trash. Mae gynna fi really crap dwi isio. Hwn. Dwi'n meddwl na hwn ydy un o'r games gweitha erioed dwi'n meddwl. Predator ar y NES. Mae hwn yn official... Hwn yn official licensed product. Dwi'n yn edrych fel o. Mae'n edrych fatha... Farchnad Mostyn. Meddylia, ni oedd yn y cinema, gwylio Predator, prynu gema, neu mynd i'w gema. Dwi'n joio faint awful di gema, actually. Schwarzenegger. Oh, mae controls mor dda. Fatha dwi yn y jungle. Stage 2. Oh, be? Yr un bat na? Oh, na. Alla I ddim anghytuno fo chdi mwy. Bat... Oh, be oedd os? Oh, be dyna fo? Mae'n un lle ti efo aliens yn gael hell stwff lliwia, does? Dwi'n siŵr oedd ydy'n nuts fan. Simpsons.
sense. What's the world? What's the world? Hwn. Oedd hwn gyda fi. Ta beth, dwi'n hwn di cas gen fi erioed. Hwn ydi o? Ie. Na, ci, dim hwn di o. Space Mutants. Hwn. Look at that. Ti'n cofio bod y Simpsons yn dda? Ia. Hwn ydi game gweithio fi erioed. Mae o'n... A dwi wedi chwarae Donkey Kong Country. Fatha... A mae hwn yn dal yn waith. Mae'n just yn... Waw, ie, yn hollol. Yn hollol. Iawn. Os dwi'n cofio'r premise y gema ydy... Mae aliens o gwmp... So, yn y lefel yma, dwi eisiau cael gwared o bob dim piws, ie? Oh, shit, dwi eisiau... Oh, dwi'n gysau y gema. Gymaint. So, mae'n rhywbeth i ddweud am... So, ti literally yn y sgrin gynta, a beth gynta ti'n neud i backtrackio. So, dwi'n gorfod mynd... O, ta be, mae hwnna yn junk da, ddo. Dwi'n gwybod mae hwnna'n cael lot o... crap. Ond, O, mae gynna fi... Eto... Mae hwnna'n rhywbeth... heb swnio'n snobbish. Mae lot o pobl sy'n rili rili retro games. Di bob un... Di bob un game drwg ddim yn ddrwg, os dyna'n sens. Wff. Am wsos, cyfa. Efo... Sy'n byd am... Haif stopio. Iawn, ie. Ti eisiau gweld bath nuts? Ti ddod draws hwn. Dwi'n gwybod os rhywun o fanna'n gotcha Jontron. Ydych chi'n cofio Jontron? O'na gêm ar Jontron o enw... Be oedd o? Test. Na. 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 Hacks. Gonna be Teenage Mutant Ninja Turtles hacks on there. Ah, be oedd o?
unlicensed. Na, chi ddim hwnna. Beth lle oedd e? Dwi'n gweithio dwi'n gallu ffeindio hwnna'n. Na, allai ddim ffeindio fo. Ond rhywun wedi gwneud gêm based ar y ffilm Titanic. Ni'n convinced o'r gynna fi. Really legit and gutted. Beta unlicensed. Na. Iawn, sgyn rhywun Mega CD yndi, hwn yn y Mega CD. Bang. Y problem efo Mega CD ydi beth ti'n chwarae fo de. Ar hyn o beth sgynna fi di Snatcher a Sonic CD. Ydy'r Mega SG, sorry, yn chwarae Mega CD heb yr add-on, so ti angen yr add-on i connectio fo. Dwi'n bod ti angen yr add-on wyt. Dwi'n meddwl nes i... crap. Negative. Di'r Mr ddim yn gallu neud 32x, dwi'n meddwl chwaith. Dwi ffansi neud playthrough iawn o hwn rhaid ornad. Dwi'n meddwl bod hwn yn awesome. Kojima, ie. Nath neud It's Solid. So... iawn, oce. Ie. A dwi'n chwarae'n iawn ar hwnna lle. Mae Mega CD bach yn misleading yndi. Unig beth ydy, ti'n gael efo, Mega Drive efo CD audio, ie. Ond mae nuts gweld sain... os mae'n codyn. Joio bach o Snatcher, de. So, ti di chwarae Snatcher o gwbl, cos mae o hollol werth o. Mae fatha rip-off o Blade Runner. Just yn edio. Dwi ddim yn mynd i chwarae point and click adventure yma. Ond mae o'n highly recommended. Na i ddim chwarae yma, obviously. Sonic CD, dwi'n gwybod faint dwi'n actually enjoyo hwnna. O'n i efo'r Sewer Rats, ie. Hwnna'n bach yn... has not aged well, dwi'n meddwl, ydy'r peth gorau, ie. So, dwi'n meddwl fod o'n good cue i fi chwarae hwn. Leis, ta be? No, o'n i'n hogyn da yn tyfu fyny. O'n i'n chwarae games fel la. Ne, yn tyfu fyny. O'n i'n cael chwarae Leisure Suit Salary. O'n i just about yn gallu cael chwarae Broken Sword, and that's it. O'n i'n cael nid mwyn hynna.
Be all lle ddangos i chi do? Sa rhi newid? Dwi'n nhw dal yn neud hynny? Ydy o fatha just yn rhywbeth sy'n dal i fynd yn y cymdir? Sgyn fi ddim profiad efo. Leisio sy'n Larry o gwbl. Mae hwnna'n byw yn yr un bit o bren fi a fatha Duke Nukem neu beth fel yna de. Sgwr beth really nuts. Pwyd efo... Pwyd yn gwachio Yu-Gi-Oh! Ar Game Boy Advance. Dim ar Twitch ti'n streamio hwnna, dwi'n cymryd yna chi. Hwnna'n... Hwnna ar un o'r website eraill ma dwi wedi clywed amdan, dwi'n meddwl, ie. Dwi'n meddwl gyda get away efo just yw't salari fa ma na. Twitch? Too hot for Twitch. Meddylia... Gwachad... Meddylia joio Yu-Gi-Oh! Gymaint yn dy plentyndod. Lle chdi'n prynu 2 episod. O chdi'n prynu 2 episod per cartridge. Be sy'n net ydi, mae hwn yn un cart. A mae o ond yn... Dim ond fate cyfa yn Yu-Gi-Oh! Mae o'n nuts fel pobl. Look at that. Mae'n nuts bod ti'n gallu cyfri pixels o fel un llaw yndi. Iawn, oce. Gynna fi... Fairly Odd Parents. Pam dwi efo gigs o Game Boy Advance video. Pam dwi efo hyn? Rhaid i rhywun awgrymu game i fi, neu dwi jyst yn mynd i cario ymlaen gwachad Game Boy Advance videos. Cool, dude. Toy Story. Mega Drive. Let's have a look. Toy Story. Toys. It's got a film Robin Williams. Toys. Yeah. So bit it's actually a legit game that Toy Story 2 ar y PS1. Mae hwnna'n legit. Hwnna'n game da. Mae hwnna y game ddylia Banjo-Kazooie di fod. Top class platforming. Psychosis? Psychosis? Oh my god, be? Look at that. Next gen graphics. Did you help? Oh, okay. Screen handy. Ia, dwi'n cofio... Ti'n meddwl, o gyda fi'r demo na o magazine hefyd. Lle chdi yn y tŷ, ie? A, ia.
Oedd Toy Story 4 actually yn dda, nes i'n gwachad o. Dim herwydd o'n i'n mission beth nes i'n hoffi wneud. Dwi'n... Dwi'n teimlo efo Toy Story 4 nath o just mynd o dod. Heb llawer o... Look at that. Rhaid fi ddweud, un o'r pethau dwi'n enjoy am hen games ydy'r lack o logic. Ond y ffordd o... Dwi'n y math o gêm dwi angen neud bod dim ta lle jyst rhedeg I pen. Level complete. Hwna lot o sgwennu I gêm I blant yndi. Capital letters I gyd hefyd. Ddim cofio be'n efo yma. Y teimlo after the thing iawn. Swim climbing. Oh, ydw i'n gael enw gyd yn y byncyn? No way. Oh! Dos i box! O sut dwi'n cael y... O, na fel a. O, mae music yma yn... Bang.
Ah, det förhangde. Känner det. Ah, shit. Ideal. A dwi'n cuddiad y car o dan y gwely, ie? Ideal. Union fatha'r ffilm. Dwi'n cofio hynna digwydd yn y ffilm. Hello! Lighter. Take a chill pill. Lots of squinny ego check. Fuck. Pam yna gymaint o toys yn erbyn fi? Ddim yn fod yn fatha met i gyd. Sut fo'n ffeld yn ddim yna? Sut wedi festio hwnna? Ideal. Complete. Ti'n mynd sy'n dda fan'na. Mr. Lightyear. Look at them graphics, look at them screenshots. A text man.
Wild. Be uffar di'r top chwith na? Be mae hwnna wedi ddangos? Wow, bach attitude. Nightmare Buzz. You don't want to be in the way when my laser goes off. Biffar. Oedd hwn yn y ffilm? So yn cofio'r ffilm, dyn actually digwydd yn y ffilm. Ah, fuck. Oh, she made it continue. Oh. Shit. Wow. Do I start at level 18? Shit, an import. Do the level 18 one. To infinity and beyond. Yes. Here it comes. To infinity and beyond. Here it comes. Ow! Watch out! Union fel hyn yn y ffilm. Wow. Here it comes. Ow! Here it comes. Watch out! Here it comes. Ow! Watch out! Here it comes. Here it comes. I've done lots of games. To infinity and beyond. Oh, yeah, I'm gonna shit lots of games. List of games this. So be? Mae nhw, well, lots ar Amiga. Mae gen i fi Amiga fe ma. Here it comes. Oh, mae lle man. Here it comes. Ow! Here it comes. Be arall yn psychosis chwarae? Here it comes. Do, nes i roi password. Nes i'n hofio reid... Na do, dwi heb roi password. Nes i i'r lefel yma'n flat out. Do, nes i'n hofio pwysio continue pan si farw. Ti'n cofio'r y scene yma yn Toy Story? Here it comes. To infinity and beyond. Be arall na? Sut ti'n dweud o'r psychosis?
Sicknesses. Meddylia, sa sy'n dwytho Toy Story yr un mor hir a... A hwnna di level dwytha? Let's have a look. Is that level 19? Na. Be? Untouchable, level 18. Dwi'n mynd i gorffen y gema, like it or not. Be arall nath y cwmni na? So be, mae'n mynd i fygu fi tan dwi'n Google o. Have a look. Let's have a look. Hein nath, Lemmings. So, pobl nath off y gem yma, nath wneud GTA. Yeah, nuts. A Wipeout wedyn. So mae pobl di gweithio ar y gem yma, nath weithio ar GTA. So... Mae e weld. Iawn. Dwi'n mynd i completio game. Dwi byth yn completio games ar y streams yma. Dwi'n mynd i completio hwn. So fe, o'n i erioed wedi cael Game Genie. Dwi'n gwybod o'n i'n chi erioed wedi cael Game Genie. Ond, so fe, mae'n ffocin handi wan, de. O'n unio fatha ffilm, de. Nuts. Well, not aiming for the... Dwi eisiau fflio dros y blinking... Okay, dwi'n ti'n embarrassed am. Yeah. Shit, sydd amdan y truck. Chdi specific yn ddeitha fi fanna. I fi ddim. Dwi'n enjoy os yma corff footage yn fflapio. Dwi eisiau cofio yn y ffilm yn gwyddi watch out, here I come, watch out, here I come, ow, watch out, here I come, ow. Os fe'n. Ti'n cofio'r scene yma lle ma'n fflio dros y lorry yn really slow. So fe, mae o'n true i'r source material. Dwi'n fewn nes? A I fydd yn dlawd ta o gynandu gormod o toys. Cos got a lot o toys oes. Diolch. Yeah, moment special.
Yeah. Gonna lot psychological problems yn y middle there. Dyle rwy'n ei spin-off o Toy Story. Lle mae fatha Andy'n ar meds a felly ac yn methu delio fod y toys yn wir a felly. Fersiwn tlawd, ie. Chwarae efo cachu defaid ar ffarm. Yna fysa fersiwn Cymraeg o gwlad. Chwarae baseball efo cachu defaid. Yeah, farm story, yeah. Mae'n swnio at a Leisure Suit Solari game. Please ddeitha fi ddim just teulu fi oedd y chwarae efo cachu defaid, fatha ffwtbol a baseball a felly. O iawn, lle. Ti'n ma bach gwell. A paid a deud o'ch chi'n chwarae efo cachu gwarthau, cos I can't join you there, de. Yes, it's bad dwi eisiau ffeindio game Titanic yma. Ie, ar ei sludgy, ie, dwi'n cytuno. Titanic, dwi'n chwilio amdan. Os di rhywun efo awgrymiadau, rhowch shout. Cos dwi'n benderfynol ffeindio game Titanic. Which dwi'n mwyn gwybod sy'n yn bodoli. Na. Unlicensed. Ah, okay. Unlicensed, dwi'n meddwl. Bydd yn dod o. Os gen i'n awgrymiadau, rwch yn y chat na i chwarae fo. Ond games crap yn ymlaen, please. Dwi'n newid goffan Toy Story, so mae quota games da fi drosodd. Solar Jetsman. O, ti'n be? Dwi'n rhoi di chwarae Solar Jetsman. Solar colour version. Say. Show. Ooh, beth yw hwn? Dwi'n actually rhoi di chwarae gema. Oh, Space Harrier. So fe, dwi'n meddwl gen i fi yr arcade version o Space Harrier. So wedi legit ffordd gorach o'r Space Harrier. Yakuza 0. Bwta Yakuza 0 fyny, ie. A mae Space Harrier yn arcade yn y game. O, beth yw'n? That is a password. Sbio hwnna. Space Harrier. Dwi'n gweithio efo Crazy Welsh Sheep yn mwysod o'n grando yn fi'n grando ar Space Harrier hyn. Waw, sbio! Waw! Ti'n darllen beth yn dweud fi yna, beth dwi wedi wneud dwi'n? A hefyd, Crazy Welsh Sheep, di Space Harrier ddim yn game drwg. Oh, where? Oh, come on. Get away!
Be dwi wedi neud? Ww! Be dwi wedi neud yn y gêm yma? Explore. O, dwi wedi mynd â hwn. Yndw. So me, swn i yn gwybod beth dwi'n neud. No, swn i'n joio gêm yma. So be? Cael yn ôl y gêm yma. Mae hwnna ar y list. Dwi'n... Mae'n glyn gwybod beth dwi'n neud da. Dwi'n meddwl hyn un problem hefyd yn chwarae stwff emulated ydy ti ddim efo'r llyfr bach i ddeitha chdi beth uffar ti wedi neud. Cymeryd ôl i fama. Come on. Run away! Oh shit. Probs. Gallu probio am. Fi stopio chwan. Ydw i efo fersiwn o Space Harrier. Na, do, shit. Ynddo? Just Space... Oh, gutted.
O, mae sŵn o'n annoying. Dwi yn mynd I weld os allai offan Super Mario Bros. Mae'n 27 minutes past 9 wan. Dwi am completio Super Mario Bros. Efo warps. So. Hwn di official speedrun fi. Dwi'n meddwl doable. So yn yma wedi bod yn chwarae ar cachiwch. Super Mario 35. Eisiau chwarae am ta wsos, ydyn eisiau off o dyn. One. Done. In the record books. Ooh. Just check it back in me. Mae 'na continue code this. Be oedd o da? Hold A. Okay. Ideal. Yeah. O'n i'm yn gwybod yn tyfu fyny, mae 'na continue code ar yr Ah! Oh my god. Iawn, oce, ni'n concentrate, dwi'n concentrate am. World 4 yn barod I fflio trwy gema. Ideal. Villa to the 4-1. Oh shit. Ooh, I'm in that.
Dwi'n gwybod mae yna fain o fanna, ond... Dwi'n mynd i complete y gem o. World 5, let's go. Let's go. Dwi'n meddwl fa ma momentum fi'n stopio, dwi'n meddwl. Let's go. 5-1. In the record box. Let's go. Oh shit. Okay. Endure though. Let's go. 5-3. Ah, okay. Dwi'n meddwl fa ma run fi dod I ben, dwi'n meddwl. Pwyll.
Dwi'm yn cofio. O, bob dim ymlaen, ond dwi'm yn rili'n cofio stwff. Ah! Oh my god. Oh shit. Dim byd fancy. Oops. Oh my god. Oh my god. Prydach. So, let's go.
Ja. Ideal. Side levels door Super Mario. Oh, fucking hell. Fatha blinking ninja. Getting there. Still coming on. Ja. Didn't reach it. Same one. Let's go. Oh my god, de spitting uit. Fuck you. Zit, das. Dan ga je nu weer die chwarae. Super Mario. Bros, hè.
Dwi'n gysau lefel ma. Dwi'n gysau lefel ma. Iawn. Fucking sprinty. Sound one. Let's go. Oh. Seven 3. Let's go. Oh fuck it. Done. Health. Absolutely health. Let's go. Top. What? Canal. Top. Gwylod. Oh, ideal. Byth yn cael hynny iawn fel yma.
top. Canol. Ideal. Oh, come on. Ah, verkeerd hè. Let's go. 10 minutes. Fucking Goombas. Oh, come on. Three minutes. It's one.
Iawn, live dwytha fi. Stopio ar ôl hwn. Iawn, last life. Last life. Anyway, os da rhywun dal ar ôl, diolch fawr am gwachad. Os da rhywun yn holi, nes i orffen y gêm. Nes i ddim cwitio yn 8-1, lle. So, gobeithio fe un stream o mwy. Gobeithio fe gen fi fwy o strwythyr i'r streams nesa. Ond, o'n i wedi streamio dipyn. Dyn ni'n just do fun. Diolch i pob ath cyfrannu yn y chat a sgwrsio. A welai chi yn y stream nesa, y frwydr nesa, lle. Oce. Ideal. Wel, ta-ra.